Kelebään şaşılacek diişilmesi. Var mıydı düşündüün, neredän peydalanêr kelebeklär? Deyecez, gözäl kara-turuncu monarhlar. Kelebeklerin yaşaması başlêêr bir ufacık biyaz yımırtadan. Sora onun içindän peydalanêr kurtçaaz. O er hem büüyer, taa olmayınca büük tırtıl. Tırtıl yapışêr fidanın dalına da uyuklêêr. Onun güüdecinin dolayında büüyer kalın, çetin eşil çekirdek, angısına deerlär kokon. O çekirdään içindä tırtıl yavaş-yavaş diişiler. Birkaç aftadan sora o çekirdek patlêêr, da onun içindän çıkêr gözäl kara-turuncu kelebek. O yayêr kanatlarını güneştä da uçêr yukarı. Kim vardı nicä düşünsün, ani kara tuyan tırtıl nezamansa olacek kelebek? Nicä dä bu tırtıl, biz seninnän yavaş-yavaş döneriz da olêrız o türlü, nesoy bizi isteer görmää kendi Allah. Kimär kerä zor dayanmaa, nezaman acaba büüyecez, ama hiç şüpelenmeyelim, Allah herkerä yardımcımız olacek. O adadı, ani yanımızda olacek herkerä, hem dä Bibliyada yazdı yaşamamıza deyni çok faydalı kanonnar. Biz Ona inanarsak hem seslärsäk Onu, O bizä büümää yardım edecek hem diişilmää, taa ii olmaa. Bilermisin, ne deer Bibliya? Zerä sadecä Bän bilerim neetlerimi sizin için, deer Saabi, iiliiniz için neetlär, diil kötülük için, ki sizä umut hem gelecek vermää. İeremiya kiyadı, 29-cu baş, 11-ci er.